Diyos, maray na aga po sa indugabos mga tugang. Mapuon na po kita sa pagnabina, kan banal na lawag kidivino restro. Matindog po ang gabos. Sangaran ka nama, asin kan aki, patiin kan Espiritu Santo. Amen. Maawit po sa pagpuon. Pamibi sa pagpuon, maluhod po ang gabos. Mahira ko na gayong para tubos, Jesus na samuyang kagurangnan, ruluhod sa imong pamitisan. Inawamaw niya mo ang sa imong sinanglitan na lalawgon, nahuli sa samuyang kaligtasan, napaduman ka sa itsimani sa pagpamibi sa imong Diyos noon na Ama. Duman sa itsimani, ginanot ka ning dugo na nagdalihig sa imong mahal na lawog, asin nakaman pasaloib na hadok ni apostol na tampalasan na yung sukat ikamit bid sa imo kan sa imong mga kaiwal. Poon duman, sagkod na ipako ka sa krus, day masabihan sa imong makasakitan na tinios para sa muyang kaligtasan. O mahira ko na para tubos, day lagod kami magin mga pasaluib sa imo, huli kang sa muyang makasalan. At ngani sa samuyang paghurup-hurup kan sa imong mahal na lawog, asin kan mga tinios mo huli sa samuya, mamitbiran lugod niya mo an sa imong dakulang pagkamuot sa samuya. Tanganing balusan man niya mo ikakan samuyang dakulang pagkamuot sa imo. Amen. Dalit. Para tu
tulan biyaya nganitang mapanapan nga ang dapat mi pagkasala susul kami ama sa tabang wananon ka kan bilog na pagpapaya kan haran na pagkasala kami manakimulikayan sa daman gutom linugman kasamaan at kaipuhan ikasamong alawan kami bendisyonan nga niming maturukan laon mo sa kalangitan sa langit kamurawayan ang banwan minagalang sa lalagon mong mahal simunganing kaherakan para tubos din inawan pag-arang min banwaan sa lambang pag-arang ang simbag kagurang na ni pailing masamuyaan sa imong divino rostro Kagurang na ni pahiling mo sa muyaan sa imong divino rostro. tanganing magdanay sa grasya ang mga banal, asin madaraman sa kabanalan ang mga tao, hulikan sa indang marhay na gibo, pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ni pahiling mo sa muyaan sa imong divino rostro. Tanganing mabihag ang mga parakasala, asin nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dalan katanusan, asin kabanalan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ni pahiling mo sa muyaan sa imong divino rostro. Tanganing ilikay kita sa peste, hilang, linog, bagyo, asin pang mga kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ni pahiling mo sa muyaan sa imong divino rostro. Tanganing kita gabos sa pagdebosyon sa Divino Rostro, matingrawan kita kan liwanag nilalawgonin kagurangnan, asin matalakman sa satuyang pagkabuhay, ang sayang pagkaherak, asin pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ni pahiling mo sa muyaan sa imong divino rostro. Pamibi sa ikasiyam na aldaw. Mamurawayon asin mamumuto na kagurangnan, hulikan sa imong pagsakat sa langit, iwinalat mo sa mo ang pagpadagos kan misyon in pagligtas kan gabos na parakasala. Siring man, ipinahiling mo ang urog na kamurawayan kan sa imong pagka-Diyos, na nasaksihan kan sa imong mga apostoles sa imong lalawgon, an sa imong pagsakat sa langit, lugod maging burabod asin pagtubod, asin paglaom niya mo na sa huring aldaw, kami man makakasakat sa kamurawayan na sa imong pinag-andam para sa mo. Kagurangnan, sa mong dalan, katutuuhan asin buhay, pasunod na kami sa imong kahadayaan, tawan sa mo sa buhay na ini, an sa mong hinahagad, kung iyan para sa imong urog na kamurawayan, asin para man sa karahayan nin sa mong kalag. Amen. Pamibi kay Divino Rostro. O Jesus, sa imong makuring pagsakit, ikanawin niya mong pangarugan. Sa imong makalunos-lunos na lalawgon, yaon ang dakulang pagkamuot. Ako napupaspos kan sa kong kamautan, na ikakamutan asin lugod kamutan kang gabos siring man. Inuumo ko sa imong banal na lalawgon, nginuli to iyan ang ladawan kan sa tong ama sa langit.
Ang luwa sa imong mga mata, garasong rumperlas sa kong minamaot na mako asin maiatang para sa sako, asin kang gabos na makasalan. O Jesus, papagladaw kan sa imong pagkamuot, tanganing ang sako sa nang maging kagustuhan, iyon paghurop-hurop kan sa imong mamurawayon na lawog. Amen. Huring pamiwi. Mamison asin mamumuto na gayong lawog, ni samuyang para tubos, na inuumaw sa bilog na kabikulan. Ikaan panarigan asin paalawan niya mo, sa say mo tinitingkalag niya mo ang samuyang mga mata, sa say mo dinadara niya mo ang samuyang mga pagngayo-ngayo. Magdalita ngani na say mong akuon, ang samong paggalang asin kaludukan, na namatian niya mo sa samong pag-isip-isip kan makasakitan, na tinios mo huli sa samuya. O sinanglitan na lalawagon ni samuyang para tubot, magadi ka sa samuyang puso, tanganing bulanos na idosahin niya mo sa mo, ang samuyang pagkamuot. Paliwanagan sa samuyang pag-iisip, tanganing ikasanan sa samuyang midbido na kagurangnan, asin panaan kusog ang samuyang buot, tanganing makali kami sa anong mga nakasalan. Inihinahagad niya mo, huli man sanakan sa imong pagkamay rakot, asin dakulang pagkamuot sa samuya. Amen. Matindog po kita para sa huring awit. Kapatawaran sa muna mga parakasalan, ang samuyang kamautan. O Kristo kami kairakan, sa samuyang
Sa ngalan ni Ama, Sinaki, at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos, marhay na aga po sa indo kabos mga tugang. Bago po kita mapuon kan sa tuyang Santa Misa, may halipot na katekismo na babasahon araw daw sa laog kang satong nobenaryo. Ang tema po, lalawgon, pangapudan sa pagiging marhay na namamanwaan. Ang politika manunungod sa pagiging marhay na namamanwaan, ang tataramon hali sa Griego, na pulis o banwaan na mahusay ang padalagan. Para sa inda, ang mga lider kan banwaan, dapat apodon na mga politiko na ang pagiging marhay. Tanganing gabos maging marhay na tao, asin marhay na namamanwaan. Nagsurat ang mga politiko nin mga polisiya na susundon kan mga tao. Asin tanganing mapasiguro na susundon ini kan kabos na tao, nagmukna sinda nin mga pulis. Alagad rinaot kan tao ang orihinal, asin tamang konsepto kan politika. Ang mga politiko ngunyan, iyo na ang modelo nin korupsyon, nin pananakot, nin pang-aapi. Gabos ng maraot na ugali, yaon sa mga politiko. Asinan sa indang mga polisiya, may darang inhustisya, araw kang polisiya na war of drugs. Na sa katunayan, kasangkapan sana sa paggadanin mga tao, lalo na ang mga karibal sa negosyo kan droga. Asinan mga pulis, imbis magpasunod kang polisiya, iyon na ang naging persa, tanganing magpalusot sa polisiya. Analawgo ni Jesus nangangapudan sa pagiging marhay na namamanwaan. Sinasadol kita kang banal na lalawgon na magsakripisyo, tanganing kita maging mga marhay na miyembro kan banwaan. Kaya bilang mga totoong mga Katoliko, katong dantang imukna sa satong banwaan, an kahadean ni Jesus. An kahadean kung sain, siya an hadi. Asin ang sa iyang katukduan ning katanusan, asin katuninungan, iyo ang nasusunod. Bako ang kahadean kang demonyo, ang kahadian ng pagraway, asin panggagadan. Ang pagsunod sa pulong tugon, asin sa mga kapaladan, iyo ang mga giya, tanganing kita maging mga marhay na namamanwaan. Diyos marhay na aga po giraray sa indo mga tugang. Ngunyan sa tuya pong ipinagsisilibrar, ang ikasyam na aldaw kan mga misa novenaryo sa kaumawan kang bahal na labog ni Jesus, ang Divino Rostro. Ang sa tuya pong tema, ang pag-arog kay Kristo sa mahoyong pagkuyog kay Maria asin Jose. Makakaibangan man niyato sa celebration na ini, ang mga miyembros kang family ministry. Ang sa tuya pong celebrante mayor, asin predicador, iyo si Reverendo Padre Mark Anthony C. Beria, formator, Holy Rosary Minor Seminary, Elias Angeles Street, Naga City. Matindog panggabos sa pagpon kang Santa Misa. Banal na banwaan ni Diyos,
Sa ngaran ka Ama, sinkan Aki, sinkan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios, sinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo kabus. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, sin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dayeng kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga tawong marahay ang bukod. Inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka na pula kong kamurawayan, kagurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bukong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinakan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinakan, kakuaan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesucristo kaiba, tan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen.
Mamibi kita. Banal na Ama, an sa imong kamurawayan natatago sa mahal na lalawgonin sa imong namumuta na aki. Sa samong pagisumaro sa iyang pagsakit digdi sa daga, magliwanag lugod sa samong lalawgon, an sa imong kabutan, tanganing sa maugmang paghalat kan sa imong kapahayagan, sa mong makamtan an kamurawayan, nin sa imong kahadean. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Ang buhay kang sarong Kristiyano, pag-arog sa buhay ni Kristo. Si San Pablo sa enot na babasahon, inuulitan kita na bilang mga pinili ni Diyos, kita magkaminuutan asin magpatinawad-tawadan. Himateo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Kamo mga pinili ning Diyos sa iyang mga banal. Namumutan niya kamo, kaya dapat na kamo magin may herakon, mabuot, mapakumbaba, mahuyo, asin matinios. Magpatinios-tiusan kamo, magpatawad kun igwanin maraot na buot. Pinatawad kamo nin kagurangnan, magpatawad man kamo. Urog sa gabos, magkaminuutan kamo, hulitaan pagkamuot, iyo an minabugkos kan gabos na bagay sa tunay na pagkasararo. Ang katuninungan ni Kristo, maghade sa saindong mga puso, hulita kamo, inapod na magkasararo, siring sa mga kabtang, ninsaro sa nang hawak. Danay na magpasalamat kamo. Ang tataramo ni Kristo, magsupay sa saindo. Magpatinukduan, asin magpahinulitan kamo sa bilog na kadunungan. Tudok sa puso na mag-awit kamo sa Diyos. Gamiton ang mga salmo, ang mga himno, asin mga awit na espiritual. Dai magtaram o magibo nin anuman na bagay kun bakong sangaran ni Jesus na kagurangnan. Magpasalamat kamo sa Diyos Ama, huli sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Umawon ang Diyos sa iyang banal na simbahan. Umawon siya sa kaitaasan nin kalangitan. Umawon siya huli kan mga gibo niyang ngangalasan. Umawon ang daing kapantay niyang kadakulaan. Gabos na buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Umawon ang Diyos sa tanog nin trumpeta. Umawon siya sa tugtog kan lira asin arpa. Umawon siya sa tamburin asin sa pagsayaw. Umawon siya sa tanog nin gitara asin plauta. Gabos na buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Umawon ang Diyos sa tanog nin mga gimbal. Umawon siya sa tugtog nin kaugmahan. Gabos na linalang na may buhay, magtao nin kaumawan sa kagurangnan. Gabos na buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kang marhay na bareta. Siring sa
An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, sa saindo na naghihinanyog sako, ini ang sinasabi ko. Kamo tanindo ang saindong mga kaiwal, tabangan nindo ang mga nauungis sa indo, bendisyonan ang mga nagmamaldisyon sa indo, ipamibi ang mga nagpapakaraot sa indo, sa minasampalkan sa imong pisngi, ipasampal mo ang ibong. Sa minakuakan sa imong kapa, itao mo man ang alikboy. Tawan mo ang gabos na minahagad sa imo. Kun kuahon an sa imong rugaring, dai mo pagbawion. Kaya gibuhon nindo sa iba, ang buot nindo na gibuhon ninda sa indo. Kung kamo namumuot sana sa namumuot sa indo, anong halaga kaiyan sa indo? Ang mga parakasala, namumuot man sa mga namumuot sa inda. Kung kamo magtabang sa mga nagtatabang sa indo, ano pang balos ang lalaoman nindo? Ginigibo man iyan kan mga parakasala. Kung kamo magpapautang sa mga linalauman sa nanindo na makakabayad, anong pakinabang kayan sa indo? Ang mga parakasala, nagpapautang man sa kapwa parakasala, alagad naglalaom na bayaran. Kamo tanindo, an sa indong kaiwal, maggibunin karahayan, magpasubli na daing pighahalat na balos. Magkakaigwa kamo nin dakulang balos, asin aapodon kamo na mga aki nin urog kahalangkaw, na marahayon sa mga maraot saka sa mga tampalasan. Magmahirakon kamo, huli ta mahihirakon an sa indong ama. Dai maghukom, asin dai man kamo paghuhukuman. Dai maghatol, asin dai man kamo paghahatulan. Magpatawad, asin kamo man papatawaron. Magtao, asin kamo man tatawan. Marhay na sukol, dinasok, yinugyog, pinasupay an iuula sa bulsakan sa indong gubing. An sukol na isinukol nindo, iyo man an isusukol sa indo. Marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pagumausay mo, Kristo. Sa aldaw po na ini, iyo ang ikasyam na misa nobinaryo sa kaumawan ni Divino Rostro. An sa tuya pong paghuhurup-hurupan sa aldaw na ini, iyo ang pagmidbid sa kapwa, na urog na mahalaga kaysa sa diri gawi nin mapakumbabang paglingkod. Seeing others as more important than ourselves is a humble service. Sa sarong patalastas nin ice cream, igwanin hapot, saan aabot ang 20 pesos mo? Sa paghurup-hurup tasal daw na ini, an hapot man, hanggang sain maabot na maitao mo ang sadiri mo sa kapwa mo. Sa mga naglilingkod, nagsiserbi, nagtatrabaho na pwedeng may halangkaw na posisyon o dawa hababa o magindawa voluntaryo sana sa inman na lugar, ano manan kamugtakan,
Bako nin hulita ini trabaho o responsibilidad ninda. An motibasyon kan mga ini iyo na hali sa saindang karahayang buot, an maitaw an gabos sa abot kan sa indang makakaya. An ikararahay kan pinagsiserbihan ninda, an iba o an satuyang kapwa. An sa indang inspirasyon, minagikan sa kabuotan, pagkamuot asin kapakumbabaan nin buot, sa paagikan pagpahiling asin pagpamati na importante an iba kumpara sa kun ano man an nakukua o nariresibi ninda o ano paman ang pribilehiyo asin balos sa ngapit na makukuha ninda. Ini ang nahihiling ta asin maaapod niya to na mapakumbabang paglingkod. Natural sana na umawon an sadiri kan sarong tawo asin maipagmalaki ang gabos na naginibuhan o magin an naabot na halangkaw na posisyon niya. Lalong-lalo na kung pinagmaigutan man talaga. Asin talagang pinagpagalan. Bakong maraot na ipag-ugma ini. Tanahiling mo an bunga kan sa imong serbisyo. Pero kung siring an mangyari, dailugod ka ini matahuban an satong isip asin buot, na iyo na an mag-erok sa satuyang mga puso, an paluway-luway na masarumsum o masagom sa satuyang isip asin buot, para maribayan an motibasyon kan puro na sana pansadiring interes, asin an inspirasyon na balyuhan kan hali sa kapaabaw-abawan, pasiring sa pagkaarogante o matapobre. Kun kita mabiyayaan na mailangkaw an ano man na satong katungdan bilang mga pinagkakatiwalaan para sa karahayan o ikararahay kan iba, lugod mamantinir, mas maging urog kumpara sa dati na an katuyuhan, siring sana. An mahiling na an iba, mas labi ka importante kaysa sa satong sadiri bilang sarong mapakumbabang pagserbi. Tagabos kita surugoon sana, dawa si isay kita o anuman an katungdanta. Angay lamang na an satong ebanghelyo nagpapagirumdum sa to na kita bilang mga Kristiyano, bilang mga parasunod ni Kristo, mayo man kitang puder o halangkaw na katungdan, sa simpleng paagi, nasambitan kung paano tam maipapahiling asin maipapamati sa iba na mas importante sinda. Kamutan mo an sa imong mga kaiwal. Kamutan ta sinda. Tabangan an mga nauungis sa to. Ipamibi ang nagpapakaraot sa to. Takwanan ang minahagad. Day maghukom, magpatawad, asin kadakol pang iba. Asin day lugod kita malimitaran sa mga nadangog sa nanyato ngunyan. An sa tuyang presenteng kamugtakan, ining satong inaatubang na pandemya, magayo na oportunidad na maipahiling asin maipamati ta sa satuyang kapwa na importante sinda, lalong-lalo na sa mga tawong labi-labi ang pangangaipo, pinangluluyahan asin halos suko na. Kita mismo ang nakakahiling sa inda, kan kamugtakan ninda, kaya tuwangan, tabangan ta sinda na makabangon, nagiraray, mamotibar, asin mainspirar, na magdanay sinda sa pagbaklay, daraan pagtubod, asin paglaom, natatabangan sinda nin Diyos, na makayanan ang gabos. Huli ta sinda, importante bako sana bilang paratubod, kundi bilang mga aki niya. Kung pag-iisipon, ano man ta kaipuhan ta na maisipan na mas urugan sa tong sadiri sa iba. Ang Diyos
Itinaoan sa iyang aki, itinaoan sa iyang sadiri, sa pisikal asin nahiling sa porma na nanitawo para sa katawuhan na iyo si Kristo. Ang ginibo niya para sa gabos. Sa basihan na ini, masasabutan ta na gabos kita pantay-pantay asin mahalaga sa Dios. Ang gawi nin pagpatotoo kan sa tuyang pagiging mapakumbaba, paglingaw kan sa diri asin pagdusay kan sa diri sa iba, natatauanin buhay sa paghiling asin pagmidbid na mas urog an iba, sinda na satong kapwa, kumpara sa satong sadiri na iyo ang nagdudulot kan sa tuyang serbisyo sa inda. Ang tataramon na urog, nangangahulugan na ikonsidera o hilingon na mas an iba o an satong kapwa kumpara sa satong sadiri. Sa isip ta, yaon an mabibinipisyohan kita, yaon an matatabangan, matutuwangan an iba, dawa sa ining parte ini nin gawi nin sakripisyo sa satuya. It is not to say that anyone is better than we are, nor we are any better than anyone else. Just that before we think of ourselves alone, we should consider the impact of our actions on another and to act accordingly. Mga tugang, sa danay na pagdebosyon niyato sa Divino Rostro, sa banal na lalawgon ni Jesus, mapagirumdom lugod kita, kung paano kita namidbida ni Kristo, kan siya nanitawo, nabuhay asin nakisumaro kay banyato, nagtios asin nagadan para sa to. Dai inisip an sadiri, kundi puro karahayan, asin para sa ikararahay nin gabos na tawo. Ini man lugod magin sa tong pangarugan, magin sa tong prinsipyo sa pagmangno sa iba. Bako sa nang limitado, sa namumutanta, kundi nakabukas para sa gabos. Urog na sa mga kaiwal niya to, duman sa mga nauungis sa to, asin duman man sa mga nangangaipo. Buksan taan sa tuyang mga mata, nalugod mamidbidan asin mahiling an iba o an sa tong kapwa na mas urog asin mahalaga sinda kumpara sa kun ano kita o siisay kita. Ta sa siring nagawi, kita mismo nagiging mukha ni Kristo sa tahaw ninda. Sabi nga ni, sa paenot na tataramon, kan enot na babasahon, kita mga pinili nin Diyos. Asin sa danay na pagsabuhay kan siring nagawi, kitang mga buhay nakakapag-umaw sa kagurangnan. Ngunyan, paano mo ikakatao an sadiri mo bilang gawi nin mapakumbabang paglingkod sa iba. Amen. Matindog na po. Magdulok kita sa Dios, Ama, sa paghagad nin tabang nakaipuhan ta sa pag-arog kan halimbawa ni Jesus, na nagsasabi sa to, nakamo tantaan sa tuyang mga kaiwal. An sa toya pon simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga pamayukan simbahan, magsaksi sa mga katauhan sa pagpatawad, asin pagkamuot, tanganing ikapailing ang kabanalang kan Diyos sa kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naungis, asin may pait nin buot sa saindang kapwa,
Makanuod na ang pagpadaog sa mga pagmati ning pagkaungis asin kapaitan, iyo ang nakakasiblag sa inda sa Dios. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamilya na nga asin siriblag, huli sa kakulangan, nin pakasabot asin pagmakulog sa lambang saro, makabalik sa dating pagkadayupot, asin maugmang iribaan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, magkamit ning katuninungan sa isip, nahali sa pagtaunin halaga sa saindang ginagampanan na pakisumaro sa mga pagsakit ni Kristo, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan makisumaro sa katuninungan, asin kaugmahan kang kahadayan kang Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, aram mo na marahay para sa mo. Halea sa samong puso ang gabos na kapaitan asin bindisyoni ang samong mga paghingawa na mamuot sa gabos na tawo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Taramon kang Diyos na nanitawo, nagpakumbaba siling sa sarong dukha, nabuhay sa tahong yamo sa pakisumaro sa mo, yaon sa mga nagtitiro sa tawan sa mo mga mataning pagtubod, mahiling ka sa kapwa na nagiging ika, sa katuod na naghahagad nin pagrana, ginigibo sa imoan, ginigibo sa iya. Taramon kang Diyos na nanitawo, nagpakumbaba siling sa sarong olipo, bago pabuloson ang dugo para sa mo, nagwalat nin mamumokto na pagrumdom.
Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang makumanlugod kan Dios amang makakamahan. Akon manlugod kang kagurangnan nanatang sa imong mga kamot, para sa kamawan asin kamurawayan kang sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. O Dios na samong parasurog, lilingyaan lawgonin sa imong bugtong na aki, na idinulot sa imo bilang malinig na atang. Lugod ining atang magkanigo man na akuon mo, tanganing makamtan niya mo an sa imong kamurawayan. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin matanos na danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, Ama, Diyos na makakamhan asin daing katapusan. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Daing kasalan, maugma siyang nagtios huli sa parakasala. Daing sala, inako niya ang kagadanan tanganing iligtas sa sala ang mga may sala. Sa iyang pagkabuhay liwat, ibinalik mo sa muan buhay. Sa iya ang kaumawan asin kamurawayan, mantang ang langit asin ang daga, daing untok na minaawit. Mga luhod po, Kagurangnan ni kananggadan banal, burabon ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kansya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinaos sa iyong mga disipulos na ansabi, magako ka mugabos, asin mag-inom ka ini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkaganasin pagkabuhay liwat,
Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Arsobispo si Rolando asin kan gabos na klero. Siring man, giramduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Virhen na ina kan Diyos, si San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kaheras kan buhay na dayeng kasagkoran, mag-omaw sin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay banya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatod kan Diyos na nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama yamo na yamo sa langit, ang panalo ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaon mo sa muyak nun asin patawadon mo kami sa samong mga kasala. Sala sa muyan, asin aray kami ang narahasa sugod, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyaman katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasaalan, sin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglawom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo.
Jesukristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo, nin katuninungan. Maluhod po. Uyan, Kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, anay ka magdagot sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Taman man labado. Tangani na sa tung masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas, dahil nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkumunyon, iguanin mga lay Eucharistic ministers sa mataon ng komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar, asin mag-ako ng komunyon, gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid, bako sa tahaw, pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, magalat pungo na matapos ang pagpakomunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkomunyon.
Matindog na po. Mamibi kita. Kagurangnan, huli kan sa imong pagkaherak, paliwanagi man kami kan banal mong lawog, tanganing huli kan padarakan sa imong katanosan, sa mong malikayan ang gabos na kasaalan asin makaabot kami sa imong kahadean. Ika na nabubuhay asin nagahade, kay banin Ama asin nin Espiritu Santo, sarong Dios sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pamibi sa ikasyam na aldaw. Mamurawayon asin mamumuton na kagurangnan. Huli kan sa imong pagsakat sa langit, iwinalat mo sa mo ang pagpadagos kan misyon nin pagligtas, kan gabos na parakasala. Siring man, ipinahiling mo ang orog na kamurawayan kan sa imong pagkadiyos, na nasaksihan kan sa imong mga apostoles sa imong lalawgon. An sa imong pagsakat sa langit, lugod maging burabod nin pagtubod, asin paglaom niya mo, na sa huring aldaw kami man makakasakat sa kamurawayan na sa imong pinag-andam para sa samo. Kagurangnan, samong dalan, katotoohan, asin buhay. Pasunod na kami sa imong kahadean. Tawan samo sa buhay na ini ang samong hinahagad, kun iyan para sa imong urog na kamurawayan asin karahayan nin samong kalag. Amen. Matukaw po muna. Sa ngaran po kan sa tuyang ginagalangan na Cora Paroko, asin kang Parish Pastoral Council, buot niya mo pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa ikasyam na aldaw sa Misa Novenario, sa kaumawan kang banal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Sa gabos pong sponsors asin pilgrims, na presente ngunyan urog na ang mga miyembros kang family ministry, sa gabos mampong mass donors asin sponsors, religious organizations, lectors, lay Eucharistic ministers, Ministry of Hospitality, collectors, asin mga sakristan. Salamat man po kay Mr. Ricky Magtuto, asin ang Excel Solution sa pag-provide sa to kang lead wool sa luwas kang simbahan. Siring man po kay Reverendo Padre Mark Anthony C. Beria, ang satuyang celebrante mayor asin tagapaghiras sa selebrasyon ngunyan. Sa panahon na iniining pandemya, padagos manlukod kitang antabayanan ng Diyos asin ang Divino Rostro, magliwanag sa tuyang mga dalan. Diyos mabalos po sa saindong karahayang buot. Matindog na po ang gabos sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva el Divino Rostro! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Diyos maray na aga po sa indogabos mga tugang. Diyos maray na agaman po sa imong Panginoon.